Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, nrog rau cov phooj ywg zoo phooj ywg txhua leej txhua tus thiab. Leej twg xav noj cov txiv qaum liab liab no ces tuaj nrog kuv noj tau na. Tsis muaj ntau los pub, tiam sis mas muaj los rau saib kawg na. Ntxim qab heev li os, phab me me ib no xwb twb yog 60 phav na, phab no xwb na. Zoo nkauj thiab ntxim qab lam yuav xwb. Tsis txaus noj li os qhov no na. Suav xyov muaj pes tsawg lub xwb. Leej twg xav noj thiab leej twg xav saib no ces tuaj pem kuv no na. Lwm qhov los yog cov neeg nyob rau sab ub mas tej zaum noj thiab tsis xav noj lawm, tab sis cov neeg Hmoob npaj nauj li peb no ces pom li no ces twb yog zoo thiab, yuav laib los li no ces twb yog keej tshaj plaws thiab twb yog nqhis tshaj plaws es xav yuav tshaj plaws li na. Ntxim qab heev li os. Leej twg xav noj ces tuaj nrog kuv noj na. Tsis muaj ntau tab sis ib leeg ib sab nyaj laib na, tuaj na. Ib lub no ces mam muab khu ua peb txog plaub txog, ces nyaj txhua thiab los. Qhov no ces noj ua tshuaj xwb na. Tsis yog noj kom qab noj muaj nyiaj es noj, noj ua tshuaj xwb na cov txiv no. Cov neeg nyob toj siab thiab neeg tsis muaj nyiaj ces tuaj mam sib muab sib faib noj ua tshuaj xwb. Cov txiv no mas ntxim qab heev os, tab sis mas muaj ib txhia tsis xis na, muaj ib txhia tsis nyiam noj, tab sis kuv, kuv nyiam kawg. Cov nyiam noj qaub qaub ces tab tom qab na, nws qaub qab zib qab heev no na. Cov ntawm no xyov txiv Hmoob hu li cas kuv tsis paub npe os. Ntxim qab heev li na, li ntawd xwb os, ntsib nej li no xwb na. Ua tsaug nej lub sij hawm rau txhua leej txhua tus no ntau ntau na uas pab los saib kuv qhov video no na. Ua tsaug ntau ntau, sib ntsib dua, bye.